Assalamualaikum dunsanak kasadonyo, dunsanak Fadli yang tacinto. Kini ko kito upgrade tentang pesona alam Kamang Mudiak yang ado di Kabupaten Agam. Tapeknyo yaitu di tampek wisata Teh Talua Tapai. Nah, di siko ko sanak bisa mancaliak pamandangan yang bagitu indah, yo bana rancak bana alam Agam ko. Mulo dari bukik-bukik nan tinggi-tinggi manjulang, sawah nan ijau tabantang, sudah tu pesona asri di kawasan Teh Talua Tapai ko. Nah, kali ko kebetulan Fadli hadir basamo tim rombongan bersama Bapak Bupati Agam. Ado ajudan dari Bapak Bupati, Fadli selaku sespri Pak Bupati, ado tim protokoler Pak Bupati, dan juo driver Pak Bupati yang sangat setia mendampingi Bapak Bupati, dan terutamo juo ado Pak Koordinator Sespri, Pak Ferry ko sanak. Nah, di siko kami cubo minum teh talua carai, teh talua biaso, samo teh talua pinang. Nah, mudah-mudahan bisuak ado menu baru, yaitu teh talua sirup kulik manih Malbar Kasia Vera. Amin. Lanjuik sanak, di siko ado mi yang, weh, yo lamak bana sanak minyo ko. Alah, pamandangannyo rancak, minyo lamak pulo. Urang yang malayani ramah-ramah pulo. Ndeh, yo bana rancak Agam ko rasonyo. Urangnyo rancak-rancak, gagah-gagah, makanannyo lamak-lamak lo lai. Nah, yo bana gagah bana pesonanyo. Ko lah, caliaklah sanak bukik-bukik jo hamparan sawah tu ah. Sekian dulu yo sanak, sampai jumpo dan selamat berkunjung.